Eurofaas Hardien siin. Täna ma õpetan teille tegema piston trappi. Kõigepealt on tema pistonit, redstone torbikut. Ükskõik, mis suures blokki nuppu, redstone repeaterit ja iron just. Hakkame siis pihta. Lõhute ükskõik, kui palju neid siit... Oi, lõhute nii suureks, kui tahate teha. Nii suur teete. Tahate teha, ma teen praegu nii suur. Siis panete siia blokki. Siin nii lõhkud ära. Oota vabandus, ma lõhun sellest ära. Et paneme nii, 1-3. Panete kolm korda, paate repeaterit siia, siis paate kõik kolme peale. Nii. Siis tulete siit, nii. Oodake. Nii. Tulete nii, veate selle siia, teete augu, paate redstone sisse, paate nii, tulete siit nii, juhendate redstonega sellega, nendega siin, nii. Ja nüüd võite üks kõikku sügavaks teha. Või siis paate raava alla. Ma lihtsalt praegu teen. Kuraat. Nii, ja nüüd peidate selle kogu kupatus ära, et siin ei oleks näha, seda muidu saavad kohe aru. Ups. Tulete siit, blablabla. Oota. Ma ei hakka peitma seda, aga teie tahate, kui tahate, võite ära peita selle. Mõtled, et ma oleks ära peita, kui muidu saadaks aru kohe. Tehke nagu siia mingi väike ruum. Umbes selline. Nii. Nüüd ma võin kõik ära panna. Oletame, et keegi tuleb. Kemmes. Nii, tuled siit niimoodi. Ma tahan kelle... Ma lähen vaatama majast, äkki mul on 16 diamondid üle alles. Ja nüüd ei saa välja siit. Ja... Lähen välja siit. Ainult need, kes on creative, aga need ainult saavad siit välja. Nii, see oli siis minu video ja õpetus, kuidas ma teen... Kuidas teha trappi, piston trappi, seda saab ka moobide trappideks kasutada. Tulevad siia, siis võid siia, võtta, võid siia nuppu panna ise endal, võtta. Võtta, ma panen, nii. Paned siia, siis ta tuleb ja kukub siin auku kinni, jääbki. Ja nii. Ja ongi kõik. Nii, ja nüüd ma ütlen teile head aega ja näeme võibolla järgmises videos, kui ma teen. Ja kindlasti like ja subscribe ja jagage kindlasti seda. Ei järgi jagama. Like ja subscribe. Ja loodan, et teile meeldis siis. Head aega.